Xayrlı kez, qadrli dostlar. Buna bit nihayet bugün hepin bilen usraştık. Hep qunaqqa keldingizmi? Vaq, rahmat. Men hep asınlap küttüm günamini. Ay boyu qala boylap saptım. Sodan analıp vıtayısqa tiklem. Her birigizde bürtüklep, biremlep degende jeydim bit. Kimgeler dilit hatıp, kimdendir dilit hattırıp, kimdeler telefon aşa, kimdeler radio aşa, afiş aşa, tel aşa, hatta marşrutkala suragan pasajerkalarga qarab, Башқұрт татарына мен билет қыздырып жүрдім. Рахмат келуіңізге. Ришатта ҡунаҡта деп аталар бүгінгі кесе. Ҡунаҡ дегенде, қадірлі достар, халқымыздың бұрынғы күркәм матур йолаларының бірі ҡунаҡқа йөрөшү, ҡунаҡ ҡаршылау, ҡунаҡ оҙатыу. Юҡҡа ғына менә халқымыздың ауыз тел ижадында шул тиклем күптән күп бихисап әйтемдәр һәм мәҡәлдәр һаҡланып килә. Ҡунаҡ ашы ҡара ҡаршы тигән боронғолар, ҡунаҡҡа барһаң, ҡуйыныңа ҡыҫтырып бар, туйға барһаң, туйып бар дигәндәр, ҡунаҡ булһаң, тыйнаҡ бул. Ҡунаҡ беренсе көн ҡунаҡ, икенсе көн тыйнаҡ, өсөнсө көн муйнаҡ дип әйтәләр. Яҡшы ҡунаҡ аш алдынан, аштың бәрәкәте ҡунаҡ менән, ҡунаҡ ҡайҙа ҡот шунда, ҡаҙан ҡайҙа ут шунда. Ҡунаҡ һарап ашамай, һайлап ашай. Ҡунаҡ аҙ ултырыр, күп һынар. Ҡайҙа ҡоймаҡ шунда ҡунаҡ, ҡунаҡ килһә ит бешә, ит бешмәһә бит бешә. Ҡотло ҡунаҡ өйгә инһә, ҡуйын игеҙ бәрәсләр. Ҡунаҡтан ҡайтыр ваҡытты сәғәттән ҡарама, хужаның сырайы әйтер. Ҡунаҡ ҡайтыр саҡта самауыр ҡуйма тигән боронғолар. Шулай иттереп, боронғо мәҡәлде йыҡмай, мәжлестің башында уҡ беҙ самауырлап сәйесіп алайыҡ, кәнфиттәрегеҙ булды, Аллаға шөкөр. Байрам булғас, мәжлес булғас, самауырһыҙ буламы ни? 7 самауыр ҡайнап сыҡты. Сәйҙәр эсмәй, буламы ни?
йырлап, музыка менән ҡаршылайыҡ. Гүзәлия, хәйерле кис, һаумы? Әйҙә, күрҙән ул. Güzelliğe karalı, konaktan yıyılgandan yıyıla Allah'a şükür. Haa yigitler, vanda rahmet kuvvetlep gelgeniniz için. Әйдә gidelim, şu матур bayram hakkındaki yaratkan köyünüzde oynap iberiniz. Bey, Rişatта olsun. Kim bitmezdi, konakka saklanmayın değil mi? İyi. Öderiz, kusura durma bizga. İstipli dostlar, men sizni konakka sakırdım. Bana zat olup konak kelgen, ulardan көңілін көрергеле sakırdım. Yaray көп penmek ediniz, yen harıсын buraya, oynağız köyünüzde. Әйдә.
уйнап бер йырлатыгыз әле. Таңдыбастар күннәшірлік, мұңлы тауышқа ие, нұрлы евлі, нескәбілі, ерсыбыз,
Гүзәлия. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Башкорт йыры телевизион йыр бәйгеһе лауреаты Гүзәлия Татлыбаева. Каршы алыгыз. Гүзәлия Татлыбаева. Рәхмәт. Гүзәлия Татлыбаева. Тәүге кунагым. Рәхмәт достар. Сәй истегез, конфет ашаныгыз, кымыз истегез. Инде хәбәр тыңлап алыгыз, ярармы? Кымыз миңа эләкмәгән, ул ярым тыңланып бит инде. Һугыш бар атай. Бер яшь баланы армияга алгандар. Армияга түгел, һугышка эләккән. Бүген өйләнгән, икенче көн уже фронтта тай. Үзегез уйлап карагыз, туй мажаралары, фронтка озату мажаралары. Был 2 яшь бала бергә йоклап өлгергәнме, юкмы инде? Шуның өчен командирның артынан ияреп тик йөри, товарищ командир. Я молодой, жена молодой, вчера был той, можно домой идти. Нисегенде домой, Хугушвара, исеме Буранбай булган. Хугушвара бит. Ну, товарищ командир, я молодой, жена молодой, вчера был той. Надо дейкен. Ну, командир буны йәлләгән инде. Йәлләгәндә ярар Буранбай дейкен. Әгәр дә кискә тиклем бер немис офицерын пленга алып килһәң, һине кайтарабыз дейкен. Буранбай шатлыгынан кайда басырга белмәй ыргып йөгереп чыгып киткән дә 2 сәгать эчендә бер әзмәүрдәй немис офицерын тотып килтереп, кулдарын бәйләп, авызына хахып, сылгавын тыгып, китереп бастырып куйган ди. Товарищ командир, ваше задание выполнено дигән. Ну, Буранбай молодец, күкрәгенә медаль, 10 көнгә күземдән югал дигән. Буранбай рәхәтләнеп авылга кайтып килгән дә, тагы бер 10-15 көн үткәс, товарищ командир, я молодой, жена молодой, недавно был той, можно домой дигән. Юк инде, бүтәндәгендә кайткысы килә бит. Ну, товарищ командир, я молодой, жена молодой, недавно был той, надо дигән. Ну, был юл инде командиры әлеге кушкан йомышты үтәй алмас дип, быга 2 офицер тотып китерергә куша икән. Буранбай искә тиклем 2 офицерды килтереп та бастыра ди. Ну, кайда барган инде? Кайтарам дигәс хәзер буны 20 көнгә ибәргәннәр, икәү дә тоткасын ди. Рәхәтләнеп авылга кайтып, моңсалар төшеп, самавырдан сәйдәр эсеп, яшь кәләшнең куйнында йомшак түшәктәрдә йоклап, матурайып, тазарып фронтка кире килеп төшәләр. Тагы бер адна үткәс, товарищ командир, я молодой, жена молодой, можно домой дигән. Кит баран, күземдән югал дигән. Буранбай инде үпкәләп кенә сыгып китә, эргәһендә торган подполковник бурайды. Был рядовой Буранбаев нимә һораны, нишләп аның танавы түбән төшеп үпкәләп сыгып китте дигән. Ну, товарищ подполковник дигән. Өйгә кайтырга һорай да һорай. Үзенә задание кушһаң, аны немецләрнең офицерларын тотала китерә. Хәзер өченчегә ебәреп булмай бит инде дигән. Нисек булмаһын? Неправильное решение дигән. Һәм өченчегә ебәрегез дә артынан аңдып торыгыз. Аны офицерләрдә кайдан алып тора икән дигән.
Ысынлап та быны өсөнсөгә ебәргәндәр инде өс немец офицерын торырга кушып, артынан аңдып баралар икән. Теге Буранбай фронт хәзергенә барып басала. Ханс дигән. Арттагылар: "А кто такой Ганс?" дигән. "Дусым" дигән. Миңа кирәк булганда ул сыгарып тора дигән. Уга кирәк булганда мин бәйләп биреп торам дигән. Әлбиттә быны өсенсегә кайтарып тормагандар инде. Үзенең хезмәтендә калган, ярты ел дәвам итә хугыш. Был Буранбайдың ротаһы окружениегә эләккән камауга. Хәзер булар һуңгы патронга тиклем отстреливаться итеп яталар ди, бирешмәйсә. Немецләр дә буларны ташлап китә алмый бит инде пленга алып алгас. Сыгып китә алмыйлар. Бер-береннән булар арып, ялкып беткәндәр, безнекеләр асыга да башлаган инде уже еләк, кузгалак, юа, үлән ашап тамак асрайлар ди. Немецләрдән инде буткалар үзе менән алар теге губной гармошкалар уйнап, карта хугып, шунда ял итеп яталар. Ну ялкандар. Бер асу килеп, бер немец офицеры: "Иван" дигән. Иван баскан да торган. Иванды атып йыккан да куйгандар булар. "Степан" дигән. Степан аркы баскан да куйган, Степан була атып йыккандар. Безнең башкорт окоп төбендә утыра икән. Эй Ходаем, Буранбай гына дип әйтмәләр ярар инде. Буранбай фамилияһы безнең республикаланып таралган бит инде. Бу Буранбайдагы күптәре Баймак районының Буранбай авылынан сыга. Әле сәхнәгә сыгасак егетебез дә бәлки ошо хугыштагы Буранбайдың тукымылыр, кем белә. Бүгенге көндә Учалы филармонияның солисты, элегрәк ул бездә 3 ел эшләп киткән талантлы яшь биюсе Азат Буранбаев каршылыгы. Аяғындағы қатын, өдем yok шарапла
Алманы Самаранан алып, Курганга тиклем, Свердловдан алып, Ырымбурга тиклем. Рәхмәт Азат килгәнең өчен һиңә. Азат Боронбаев. Калабызның театрын матурлай. Уйнай, йырлай, сәхнәбезнең йөзек башы. Һәммәбез дә шулай уйлай. Каршалыгы сәхнәбез түрендә Гәлсәр Хандугас конкурсы лауреаты һәм Юлдаш йыры телевизион йыр бәйгеһе ел йыры номинация җиңүчесе Резида Әмәкәсова. Каршалыгы
Йырсы булһам да, буш вакытымда һеҙҙең һымаҡ залға ултырып концерт ҡарарға яратам. Бигерәк тә ситтән килгән йырсыларҙы күҙәтеп барырға тырышам һәм йыш ҡына үҙ-үҙемә һорау биреп ҡуям, ошо минутта, ошо секундта сәхнәлә торған йырсы нимә тураһында уйлай икән дип. Һеҙ әйтерһегеҙ, нимә тураһында йырлаһа, шуның тураһында уйлайҙыр дип. Улай ғына булмай шул. Тормош булғас төрлө хәлдәр була. Бер ваҡыт минән бер яҡын дуҫым һорап ҡуйҙы: Ришат, һин сәхнәгә йырлаһың килмәйсә сығып, йырларға туры килгәне булдымы ти? Мин әйтәм, юҡ, былай ул тиклем үҙемде көсләп йырлағаным юҡ, әлбиттә. Әммә мин әйтәм, йырлап торғанда үкһеп, илаһы килеп торған саҡтар булды. Бер нисә тапҡыр. Әлбиттә, ул үҙеңдең яҡындарыңды ваҡытһыҙ юғалтҡан саҡта. Ә сәхнә беҙҙең эшебеҙ бит инде. Беҙгә иң күбендә 3 көн бирелә ундай хәлдә. Барыһын да һөйләп торһам, беҙгә аҙаҡҡа китер. Бына иң һуңғыһы 3 йыл элек булған хәл. Бер коллегабыҙҙың юбилей концертына әҙерләнеп ятабыҙ. Бөтөн йырҙар, сценарий, номерҙар бүленгән. Иртәнән һуңға сығып концерт бирәһе генә ҡалған. Кис репетицияны ҡайтып, инде киске ашҡа ғына ултырып торһаҡ, телефон шылтырай. Силәбенән инәйем шылтырата: балам, атайың үтеп китте, иртәгә ерләйбеҙ ти. Ноябрь аҙағы киске сәғәт 6, Стәретамаҡ менән беҙҙең ауылдың араһы 660 саҡрымлыҡ юл. Әлбиттә, атайҙың зыяратына ҡайтмай мөмкин түгел. Әммә иртәнән һуңға бит концерт. Мине ебәрҙеләр инеләр. Әммә бер артист программанан төшөп ҡалһа, бөтөн сценарий аҫты-өҫкә әйләнә. Тимәк, уларға ошо көн ярым эсендә өр-яңынан сценарий төҙөп, яңынан репетировать итеп, сәхнәгә барып, талып, нервничать итеп сығырға туры килер ине. Мин өлгөрәм дип, төн уртаһында беҙ юлға сыҡтык. Ауылға ҡайтып төшкәндә сәғәт 12 ине. Әлбиттә, инде ҡәбер ҡаҙылған. Туғандар, күршеләр, ауылдаштар йыйылып тик мине көтәләр ине. Беҙ ағайым менән икәүләп атайымды кәфенгә урап, йыназаға һалдык, күмәкләшеп һуңғыйына оҙаттыҡ та, хәйеремде тараттым да. Инәйем әйтем, миңә кире ҡайтырға кәрәк. Инәйем шунда бер 3 секунд минең күҙемә бер үҙ өндәшмәй ҡарап торҙо. Мин был ҡарашты һис бер ҡасанда ла онотмаясаҡмын, сөнки ошо өнһөҙ ҡарашта мин: эй, балаҡайым, атайҙы шулай итеп киреләргә ҡайталармы тигән шелтәне лә аңланым. Әле саҡ оҙон юлдан ҡайтып төштөгөҙ, инде арып талып кире сығаһығыҙмы тигән йәлләү һүҙе лә бар ине. Кәрәк булғас ҡайтаһың инде тигән күнгән яуабы ла бар ине. Оҙон-һоҙон ҡыҫҡаһы, беҙ 28 сәғәт эсендә ауылды урап, концерт башланғанда мин мына шулай бөхтә кейенеп, шарт баҫып тора инем. Быны мин һеҙгә ни өсөн һөйләйем? Бына Ришат ниндәй молодец дигәндән түгел. Ошо хәлдән һуң минең күңелемдә бер ниндәйҙер төйөн ҡалды, ниндәйҙер төйөр ҡалды. Үҙемде ауылдаштарым алдында нисектер ғәйепле итеп тойған кеүекмен. Шуны һеҙгә һөйләп бирһәм, бәлки мин әйтәм, ошо төйөн һүрелмәҫ икән тип. Ә икенсенән, әгәр дә артист үҙен ысын артист итеп, ысын йырсы итеп һанай икән, әгәр дә уға тамашасыһы менән булған бәйләнеш ҡиммәтле икән, әгәр дә тамашасыһы 2-3 сәғәт ваҡытын уға бүлеп, уның концертына билет алып, залға кереп ултырған икән, 40 эшең 40 яҡҡа сәсрәп китһен, һин ошо тамашасыңдың 2-3 сәғәт эсендә ҡоло булырға тейеш, тип мин уйлайым. Бәлки ошо әңгәмәнең дауамы булып яңғырар, әле йырлаясаҡ йыры минең Хәйдәр Бигичевтың репертуарынан «Ах, йырҙарым» тип аталды.
All
Бүгін yola бойынса Әлфия апай бітірейбеді, Әлфия апай. Мына бәләкейгені бөлектер әдірләген болдым. Кухняға әліп қойғызда Ришаттың концертына барып қайтқайна вот шәп болды деп мақтанып ел мені. Енді 12-ден ел деме ел не әлі Ришат елі дейірді. Егер еңелі бар. 12-ден ел Ришат елі дейірді. Мына әлі ауыл тұрғанда хүлерге ерлап өтті. Әлі мына хүректе көрінген қалдар, әлі ауыл тұрмышын хаманда дауам етті. Батыр етіп қалдар үстірі. Бір қайда үстірі біргәлешіп қалдар елқып шылай бірге матыр етіп яшайбіз. Хиңе ижайды оңыштар шады қайда бәқітті. Шылай ер мұңдарым ташы, шишмелері ташып тұрғын. Золдарым әр вақыт тамашасымнан тұлы болғын. Оңыштарына тілейбіз. Достық күйләмады көбі күсәген. Рахмат тілеуіңізде, бұл рахмат. Сәхне бөлтігінде балалар Тұратау бейу ансамблі. Етексігі Башқұртстандың атқаданған артисі Раил Лұқманов.
байрам кылгандан да Аллага шүкүр. Кунак темасын унутуп кетмейік әлі. Кунак дегенс. Мына кунактарда көп булырга туры келе, артист киши инде кунактан кунакка гына йөрү. Кунак дегенде мен туйдар турагында гына сөйләп кетерне, мен хәзер ошо яшкә әйтеп, мен кунакка, туйга кунак булып та барганым бар, йырсы булып барганым да бар, тамада булып та барганым бар, хатта төп кыза булып барганым да бар, инде без бергән кеше булгас. Кыза булулары рәхәт икән, түргә генә утыртып куялар, ашаталар, исреләр, хыйлайлар, каршы алалар. Тик азаптан үзеңә каршы алырга туры килә. Бай әйтек, инде кунагасы кара каршы дип. Яра туйдар турагында менә уны барыһын да һөйләп торган узакка китер, мин котлаулар, теләк әйтүләр турагында гына һөйләп үтәһем килә. Менә яшьләр нисек котлай, зорурактары, урта яшьтәгеләр һәм өлкәннәр нисек котлай икән. Бөтен Башкортстандан яшьләре хәзер менә бер төрле генә котлай. Алар әле туйга килгәндә котлау турагында ла уйламай, иң беренче алар үз башын кайгырталар, аспай киенеп, инде теге невестаның подружкалары фиолетовый күлдәктән, бериш прическанан, егеттең дуслары шулай ук ялтыр туфлиләр, бабочкалар, костюмдар киеп киләләр. Алар да сыгарып бастырган үзе бер ансамбль һәм хатта вокальный. Кулдарына микрофон бирһәң, эш бүлүк иптәштәр. Менә балайрак котлайлар. Мурат, Айгуля, вы замечательная пара. Мы вас очень любим. Мурат, береги нашу Айгулю. Әйтерһең дә Айгульдары пленга төшүп бөргөнгә китеп бара. Хатта кайһы бер ахирәттәре котлайым дигәнсә илап ебәрәләр. Айгуля. Әллә көнләшеп илай ултыр егетенә. Ул ихлас күңелдән кияүгә, яраткан егетенә кияүгә сыгып яткан ахирәтенең күңелен төшереп нишләп илап тора икән? Аңламыйм. Тагы да яшьләрнең шундай гадәте бар, алар яшьләргә пар аккыштар бәхете теләйбез дигән булалар. Кешегә кош бәхете ни бусагыма. Кеше бәхете теләһәләр. Исмаһам. Шуннан алар иң адакта поздравляем, котлайбыз диләрдә ултырып та куялар. Бұл енді менә 20-25 яшьлекләрдән котлаулары. Ошо урында алкышларга кирәк. Шуннан 25-35 яшьтәгеләр котлай. Булар инде камыт кигән, үзләре тәҗрибә туплагандар. Буларның үзләре шулайрак яңгырай. Мурат, Айгуля, терпение. Гаилә булгас, һават шылтырамай тормас. Пластмастан хатып алабыз. Янәме дөресен әйтәм бит, хатынына төртеп куябыз. Шунда ла әрләшмә, бергә әрләшкәндә икенчегез өндәшмәй торыгыз. Менә һәр кайда күргәнегез бар, ике башкорт әрләшкәндә, бере яра, һин әйтеп ал, китеп торайын дигән күргәнегез бар. Юк бит инде, бере бер һүз әйтә, икенчесе өс һүз әйтә. Когышып та китәләр кайтканда. Шунда ла әрләшмәйсә яшәүгә ни итә дип, теге котлауын ямаклай да ултырып та куя. Был 25-35 яшьлекләрдән котлаулары бар. Молодцы. Артаган 35-45 яшьтәгеләр. Был яшьтәгеләрдән иң күбрәк ирдәре котлай. Аларга микрофон тоттырһаң, аларның авыз тулы ит була башлый. Яшьтәгеләрнең исеме кем әле? Мурат, Айгул келен әгәрдәне, Мурат қосты эштән һыңлабырак кайта башлаһаймы? Һин асуланып үп келеп торма. Без ирдәр гаилә асраган кеше, без мал табып йөрибез. Көндез кайтамы, төнün кайтамы, һин якты сырайың менән кайнар сәең менән көтеп тор иптәшеңне. Һин Мурат ошо көндән тезгенде үз кулыңа алып ал да аскындырма. Һин ошо семьяның гаиләһе, тотҡаһы. Һин башлык, һин настоящий ир булып яшә, яме? Үзе тезгендә алаксан биреп куйган, катыны асуланып китмәһен дип, хәбәрен тиз генә һөйләйтә, ултырып та куя. Был инде 35-45 яшьләрдән котлаулар. Шуннан 45-55-тәгеләр котлай. Буларга туйда һүз бирмәһәң бөтенләй бәләгә калаһың. Чөнки булар инде килен төшергән кешеләр. Кемдән үсен алырга белмәгән йөргәндәр. Булар туйга бер миссия менән киләләр. Ошо өйдәге килененә әйтә алмаган һүзне котлау аша яңгыратып, үз килененә ишеттерергә. Килен балакай, ике яктың ата-әсәһен бердәй тигез күр.
Үҙеңдең ата-әсәңде нисек яратаһың? Мораттың ата-әсәһен дә шулай ярат. Ата-әсәңде ҡунаҡҡа саҡырһаң, ҡәйнәң менән ҡайныңды онотма. Ул ни ғәҙәт ҡәйнә менән ҡайныны ҡағыу. Ундай килендәр бар. Ҡараһыу бирһәң дә ҡабағыңды асып бир тигән боронғолар. Шул ине әйтер һүҙем тип микрофонын тапшырғанса, анау баштағы киленен әрләп китеп бара. Мәғәнәһеҙ, оятһыҙ, ултырып алған түргә килеп, ҡымшанмай да шундай килен буламы? Унда килене үҙенә үҙе урын таба алмай аҫтына беҙ ҡыҫтырғандар менән иренең ҡабырғаһына төртөп, әйттем бит миңә, ҡәйнемдәр барған ергә беҙ бармайыҡ. Вечно мине тыңламайыҡ тип. Аныс хәлмәлә, көләбеҙ. Тормоштан алынған. Шунан инде 55-65 йәштәгеләрне оларға һүҙ бирәбеҙ. Былар инде туйға килеп, рәхәтләнеп, ашап, эсеп, йырлап, бейеп, уйнап, көлөп, ял итеп, кеше менән аралашып, һис бер кем менән дә әрләшмәйсә, рәхәтләнеп, нағыз туйға килгән кеше һымаҡ тота үҙҙәрен. Сөнки былар киленде еңеп алғандар. Я булмаһа киленгә пелеға төшкәндәр конкрет. Күберәк шулайҙыр инде. Быларға һүҙ бирһәң, былар башта үҙ килененә ҡарай әле. Килен, һин беҙҙең менән сығаһыңмы ҡотларға? Юҡмы? Һуңыраҡ сығаһыңмы? Йәштәгең? Килен иң беренсе балалар тән һаулығы. Күрәһең 65 йәштә шул тән һаулығы китә башлайды. Шунан инде 75, 85, 95 йәштәгеләрҙең ҡотлауҙары бер төрлөрәк. Былар инде аңлайҙар, аҡҡош бәхете лә, килен менән әрләшеүҙәр ҙә, байлыҡ та, бер нимә лә кире әйләнеп ҡайтмай. Инде унда ла яҡын икәнен алар һиҙәлер күрәһең. Ултырған еренән баҫалар да яйлап ҡына. Анау ҡаршыһында ултырған кешегә ҡарап һүҙ әйтмәксе була. Инәй, йәштәр бер яҡта. Иң беренсе, Аллаһ. Илебеҙ тыныс булһын. Батшалар имен булһын. Менә был һүҙҙән мин һис кенә лә көлә алмайым, дуҫтар. Сөнки ысынлап та күңелебеҙҙә беренсе Алла булып, илебеҙ тыныс булып, батшалар беҙҙе ҡайғыртһалар, мөхәббәт тә булыр, һаулыҡ та булыр, байлыҡ та булыр. Шулай бит, дуҫтар? Әле мин был һүҙҙең башында йәштәрҙән көлөп торҙом да, ул йәштәрҙән көлөргә кәрәкмәй. Йәштәрҙең ғәйебе юҡ. Беҙ аларҙы өйрәтергә тейешбеҙ, аларҙы тәрбиәләргә тейешбеҙ. Минең өйөмдә лә бер еткән егет бар. 23 йәшендә армиянан ҡайтҡан, ҡыҙҙар өйләнмәгән әле. Бөгөн ул да йырлай. Бөгөн рөхсәт итһәгеҙ, мин аны русса йырлатам. Сөнки ул урыҫ телендә ижад итә, башҡорт телен белһә лә, ҡала балаһы бит инде нишләтәһең? Һүҙҙәрен дә, көйөн дә, аранжировкаһында үҙе яҙған Юлдаш Хәмитов ҡаршылығы. Невесомая планета, весной травами одета, среди березовых ответок, в форме кревета. Я обожаю тихий полет веток. Серебряный уличной
Гаснет ночь до рассвета. Ныне еще сверкает монета. Я ловлю моменты, песня уже распета. Забываю текст лета. Я ловлю моменты, песня уже распета. Забываю текст лета. Когда ночью поздновато, я природою захвачен, не зная результата. Я не буду краток, так как весенний отпечаток. Шепот листьев и травы непочатый вдохновили меня для фраз крылатых. Покуда не стреляют автоматы, я ловлю моменты, песни уже распетай. Забываю текст лета. Я ловлю моменты, песни уже распетай. Забываю текст лета. Я ловлю моменты, песни уже распетай. Забываю текст лета. Я ловлю моменты, песни уже распетай. Забываю текст лета. Yoldaş Hamidov. Onda şundas ki ana kandida kudasa hina sesga getirgan. Qarshi bor Rabbil bilan. Yoldaş Hamidov. Rahmat. Yana bilavlar bu so'zlarga kelishing. Biz qo'noq chaqirganda qo'noqning millatini qarab chaqirmaymiz. Min мәсәлән дәрәҗәһенә дә карап чакырмыйм. Мин кунакка һеҙҙә шулайҙыр дип уйлайым. Яҡындарын, туғандарын һәм дуҫтарын саҡыра һәр көндөм. Әйбет. Әле сәхнәбеҙ түрендә ошондай дуҫтарымдың береһе ижадташ дуҫым да ул. Суаш егете булһа ла бик һәйбәт малай. Ҡаршы алығыҙ Арсений Дмитриев.
Қадірлі достар, бүгін ұшы залда бүгінгі кисәгә ям өстенә ям өстәп менің абыройымды күтәреп, хөрмәт итеп килгән калабызның ак инәйләре ултыра. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, матур милли киемнәрегезне киеп, шулай кисәгә ям биреп утырганыгыз өчен. Белүемчә, һезнең арагызда бүгін именинница бар, ул да булһа Әлфия апай Вәли кызы әле сәхнәгә менеп календар алып төшкән апай. Һезне туган көнегез менән ысын күңелдән кайнар котлайым. Озын-озак гомер сезгә. Ахирәтләрегез белән бергәләп матур итеп кайнашып иҗат итегез. Һәм һезнең йөзегездә мин әле йырлаясак ак сәскәләр йырын ошо ак инәйләргә бүләк итәрмен.
Туған күнім болмағыла ең бәхетлі күндерімдің бірі. Рахмет илейдеріңізге. Хәзір қолдарым үстің сақтына. Карамиля көрші. Хау. Нақ ауылдағы хама қадыр бес, бір-бірімізді біле башыланық. Рахмет сізге. Рахмет. Haydi iyi taraf oldu. Bunda bir sumela ol barahada. Rahmat. Mana холодильникка ябыстырга я болмахаяма. Сервантка ахада yok сервантта растенка qo'ydi. Ришатта bo'ladi keladi. Mana shu tыңлык bilan foydalanib barат hilashib alahim keladi. Mana bir bisagina xarob bilgim keladi. Sizning javoblaringiz mening o'ylarim bilan to'g'ri kelar ekan. Menga shuni haqiqat. Mana iplashlar kishini nima yashatar? Kim aytdi? Ümit kim aytdi? Вот, Alfiya aytdi. Nima aytdi? Ümit menda ariza.
Ümitһез шайтан дигән борынгылар. Без бит баласактан бирле өмет белән яшәйбез. Хатта балалар баксаһына менә мәсәлән, мине алып куйһалар, бүген мине иртәрәк килеп алмаслар микән дип өметләнә торгайным. Әйе, шуннан кайтып барганда, бүген теге өлесе куймак пешермәгән микән дип өметләнеп кайта торгайным. Зурайгансы өмет белән яшәйбез. Кеше бакыйлыкка киткәнсе өмет белән яшәйдер дип уйлайм мин. Ысын шулай, өмет белән. Ә кешене нимә яшәртә? Ай, рәхмәт. Мөхәббәт. Мин дә риза һеҙҙең менән, әлбиттә. Әнидә? Аңламайым. Календар. Бөтә сонда бөттеләлү. Юк бүтән. 19-сы йылдыкын бастырып киләһе концертта алырһығыҙ, ярамы? Вот, мөхәббәт яшәртә. Беҙ бит ғашиҡ булһаҡ, хатта үҙебеҙҙе онотабыҙ, анау теге ғашиҡ булған кешене уйлап ҡына йөрөйбөҙ. Хатта беҙ йөрәк шәп һуҡһа ла беҙ риза. Ир егеттәр инде ғашиҡ булһалар, атаҡаҙ һымаҡ турайып китәләр алар. Ҡыҙҙар инде тоже үҙҙәре тип кенә торалар. Шулай яшәртә беҙҙе мөхәббәт, әлбиттә. Әйе, шулайҙыр инде. Шунан ни, кеше яшәр өсөн дәрт һәм көстө ҡайҙан ала? Икмәктән тигәнгә мин риза, эштән тигәнгә лә риза. Әммә онан мин әйтер инем, тоғры дуҫтары булһа, кешенең ышаны сыныҡлыраҡ була. Менә һәр бер ҡыйын хәл булһа, шатлыҡлы хәл булһа, таяныр дуҫың булһа, һәм әлбиттә хәләл ефетең булһа, йәшәү рәхәт һәм тыныс. Ә кешене нимә аҙҙыра? Аҡса дигән менән мин риза түгел. Менә минең башыма бер сөмәлә аҡса яуһа ла, мин аны ҡайҙа ҡуйырға белер инем. Нәпсе тип әйтәйем. Әйе, нәпсе аҙҙыра. Тимәк, кешегә бәхетле булып яшәр өсөн бик күп тә кәрәкмәй бит. Нәпсеңде тыя белеп, дуҫтарың менән ҡулға ҡул тотоношоп, һөйгән йәрең менән һөйөп, иртәгәһе көнгә өмөт бағлап йәшәй алһаң, шул да етә. Elimde yaralım olayken
Бұл елдің авторы біздің алдымызда тұрғаны Әл-Фарид Мырзағалиев. Нендей матыр ел yapқан, рахмет. Ысылақта достар, яшау үйді мөғжизән ету. Мына күтмәгәндә қай вақыт шатлыклы сюрприздар да яһап куя. Ошондай бер сюрприз турында һөйләп үткәм килә. Бұл бынан бер 6 ел элек булган хәл. Қалала ошо филармонияда эшләп йөрибез бер коллега менән бер-беребезне коллега итеп кенә күреп таныйбыз. Ихтирам бар, шуннан артык бер нәмә юк. Бер вакыт безне Баймак каласына Бикметовтарның шәҗәрә байрамына безне сакыралар. Безгә фамилия бирүсе Кардатайымның атаһы Хәмид, исеме Хәмид булһа, без Хәмидовтар. Үзенең фамилияһы Бикметов булган. Димәк, без Бикметовтарның тукымынан киләбез. Бикметовтарның төп сыгышы ул безнең Курман авылы Силәбе өлкәсендәге Коншак районындагы Бикметовтар, анда хәтта мулалар, күренекле укытучылар сыккан фамилия һәм хәтта 3-нче Башкорт кантонының башлыгы ла Дәүләтшә Бикметов булган. Буны тарих. Һәм үткән буаттың башында Бикметовтар күпләп эш буенча Баймак, Әбйәлил яктарында ла нык таралып китәләр. Ул вакытта әле Коншак районы Башкортстанның карамагында була. Һәм инде исемләп әйтәм, теге коллегамның исеме, бүгенге көндәге Башкортстанның атказанган артисты Раил Локмановтың өләсәһенең әсәһе Бибинур Бикметова шуларның арасында. Әнә шул Бибинур инәй менән минең картатаем Хәмид бер-берсенә яп-якын тугандар булгандар. 2 туган. Без инде Раил менән 6 буын аша шестиюртный агалы постылы 2 артист бер сәхнәлә эшләп йөргән без бактыны һәм ошо хәл асыклангандан һуң безнең бер-беребезгә туганлык хисе уянды ысынлап та. Ул вакыт бер нимәлә тормый икән ысынлап та. Но без бер-беребезгә бөтенләй охшамаганбыз төс ягынан. Ну буйлар бер тигез. Икебез дә сәхнә кешеһе, икебез дә сус үзенекен ыстындырмай торган егетләрбез без. Менә шулай, каршалыгыз. Инде авыз тултырып, рәхәтләнеп, күкрәк киреп, горурланып, сәхнәгә сакырып сыгарам үземнең кустымды, Башкортстанның атказанган артисты Раил Локманов баласын каршалыгыз.
Ай, рахмет! Мына шулай біздікілер. Рахмет. Башқұртстанның атқадан артисі Райын Лоқманов кіртәпейін түшіп қалды. Мына қонақта қой, мұнда тағы бір өчіп қой. Полный расход қасықта бет бұл қады. Ол филармонияны қыла түгіл, өзінікі бітті. Жалқа құстымды. Қонақ темасын давам еткенде иптештер, мына қонақ қаршылаудала түрлі милләттің менталитеті почта келе. Түрлі милләттің менталитеті көріне. Мен қазір итальяндар менен башқұрттарды сағыштырып өткім келе. Менің көзілік кіз көрмеймін, сыққа соқырмын, ерермі? Қартаямыз көрі. Мәселен, итальяндар қонақ сақырғылар өстел әдірлеп интікмейдерді. Олар адресын айтela, сағатын айтela, күтіп тек ұлтыра екендігі, квартира снимать еткен кіші хымақ. Қонақтары кәмігі пицца, кәмігі торт, кәмігі вино, кәмігі алма хүрме, кәмігі сәске, кәмігі арақы тұтып келелер де өстелді қаплайдар да аша бісіп қайтып кетелер дей. Бізден есік, ол бақыр Хужабеке қонақ күніне тіклім 4-5 күн алдан әдірлене башлай. Ол сәксәктәрі, бауыр қаптары, бәліштәрі, бәрәмәстәрі, құрпағы, қағығы, қаздары, құймақтары, бәліштәрі бестеді ұлтықтып қойала. Біз барып рәхәтленіп ашайбыз да үстелді қалғанын тоқсайдарға толтырып алып қайтып тәбілеміз. Бұна исмахам менталитет. Бұна исмахам ғұрып ғалай. Yok, men külüp aytам da asınlap da men boş üstelge bargansa Башқұрт üsteline barır edim. Şulay mı? Motor yola bakdın. Şulay bolup kalay. Endi milletler temahın devam etkende bir alda bir yetim bala yaşaganda o'zi milleti boyunca ermen bolgan. Bütün avul halkı bu yetim balаны yellep, aşatıp, ısırıp, kiyindirip, üstürgende indi bu yigit quruna yenges hatta bağa uy halıp da bergenlerdi. Yigit indi şunday motor yetken yigit bulğas avulдың bütün kızların hem qатын kızların da özüne qaratkan da qoygan ti. Albatta bu hal avulдың ерлерine oqşamagan. Avulдың samay huğuş suqmara edirek huğup alğas tegiga разборкаға барған ti. Hennisi qalay bizim bütün qatындарды özüne qaratıp qoydың deb әрlерге gene ayt. Tege aytadi: "Ey ağay, это же так просто. Купи красивый букет." Xatının işten qaytqanda mana şoy toptu boqlanıp basta. Quluna tutquz deygen. Seskeni aldım gına tegende başta barmağınan u. Şunan bileginden u. Şunan terhaginden u. Şunan yelkehinden u. Şunan irininden u deygen. Bitti mi şunun? Olay bolğasını mende alam bir buket. Bir buket alğanda qatınının işten qaytqanı kütüp tezlenip qarşılıp tura eken. Buna henge seske deyken. Indi qatını seskeni aldım gına diye başta barmağından öpken, bileginden öpken, tirhaginden öpken, moyunundan öpken. Indi irininden gine öpeyim diye. Qara has ermen hemen qılanasın. Бұл yolu әрмен тұрағында хүйлегес, әрмен сағат деп ойлап қоймағы. Сәхнеге сыққа айдар, күрхініп қоя қыздар. Төсі ғыны бұйылы бар, әммә хүйген ерілі бар. Баршалығы сәхнебіз түрінде ел ері номинациясын яулаусы, Юлдаш радиоғында ел шаңыраған таныш егітібіз баршалығы Айдар Латипов. See you.
Sinip duran bizim sağlar Faydasını diyorum Mümin sarıyor bana Haydi meyvene şirin geliyorum İçtim sığ Faydası diyorum Mümin sarıyor bana Haydi meyvene şirin geliyorum İçtim Aydan bir zapisga gittik ayağa. Ey, bana senin alkışlarını kırılayım. Böyle bir terslegende şu alkışlardan bir basıp sığıp gite turgan, kırıp tura, hağırlatып көрем. Bir zapiska келді. Залда, оказывается, Минибай ағай менен Зәйтүн апай ултыра екен. Бүгін олардың үйленішкеніне 48 яш. Yıl. Құттықтайық әлі. Һәм записка баяндалған Айдар менен Резиданы бергелеп йырлатығандар деген. Вот, Айдар. Бұл ертеңге Резида Әмәкәсова.
Alkışlar. Reside kötü bir adam. Hiç şuna usalmıyor. Нишләп? Ара өзің әнінде олымда анытырып тіктірген хегір. Айдардың артында бірін мәле yok. Шайыр байта, бек матыр болып. Шәп болған, әйе, енекі алды. Рахмет, бек бар. Рәхмәт. Ришатта советы булды. Рәхмәт. Рахмет, достар. Анау һуңғы запискала язылған бір башқұрт халық ерін ерлайлы деп. Рами, түгі нейді ерлайық? Haydi. Haydi, gittik artıba. Üşüyorum, zalda oturgan bарлық әсейлерге, инейлерге, бөлек ері болып, yollarahım.
Әлі ерлаған ерім һәм инде ерлайынсақ ерім менің бүгінгі репертуарымда ең яратып ерлаған ерларым. Әйдәген ортабан кеттік. Қарағат. Bürülügen
Сөнки bir ай буе әзерләндем, нык итеп эшләнем ысынлапты. Бүген шул эшләгән эшемнең муаен ашлайм рәхәтләнеп. Рәхмәт, алкышларыгыз өчен. Әле кунаклар килеп бетмәгән. Хәзер менә мәҗлеснең иң кылган сагы буласак, каршылыгыз. Менә бу кеше менә мин яй көне генә якындан таныштым. Әһәд аны күптән беләһегез. Калабызның иң матур музыкантларының бере дәртле егет. Радик Галимзянов каршылыгы.
Лилия, бұл алқыстар жеңелі. Рахмет. Мына қадірлі достар, бүгінгі кесенің рахмет айта тұрған орны келіп етті. Әдіге бек зор рахмет, ысынлап таушы вақытығызды. Бүгін меңе білгеніңіз үшін рахмет. Музыканттарыма рахмет, құрайсыларыма рахмет, бейусілеріме рахмет, етәксілеріме рахмет. Рұқсат етіп, яңғыз концерт берерге меңе ышанып, тапшырғандары үшін зор рахмет оларға. Һәм әлбетте енді мына свет бойынша эшләгән Рамил, Илгиз, Лилия, тағыла бір Рамил һеҙгә зор рахмет. Илшат, һиңә рахмет. Сәйдәш Ләбибович, һеҙҙең цехығыҙға біз рахмет. Һәм һиңә зор рахмет. Башҡа һүҙҙәрҙе төшөргән өсөн алҡышлайыҡ оларҙы. Һәм зур итеп рахмет әйткем килә үзебеҙҙең художество етәксебеҙгә Лира Анваровна. Әгәр ҙә ул миңә ышанып тапшырмаһа, мин бәлки баҙнат та әйтмәҫ инем. Ышанығыҙ өсөн зур рәхмәт һеҙгә, Лира Анваровна. Ә инде бөгөнгө кисәнең иң һуңғы йырын йырлар ваҡыт етте. Әйҙәгеҙ. Dünya